Recordamos que este estadio del Centro Deportivo Majadahonda es un espacio libre de humos. Por ello, no está permitido fumar ningún tipo de tabaco.